Basi. Mbaitu akamba akaini mukethie nita wa mutuku wa muindi ni mwambua mweba mutangwa na ninye mwanzisya wa Akamba Cultural Center and Museum ila yikwenda kutungia kithio kila kisio cha Mukamba nundu Mukamba ni watiye kithio chake na nitwisi muti kithio nita myei na muti utena myei ndungama na Mukamba ni waisie ndutia kwaku ukonea nesa kwene umundi tuenda kunena nisya yuluwa mbui cia ntheo na muno ila mundu mukawaleana na mundu ume ila waninganela mbui ole undu kwekawa na indi nina mutumia umwe musio muno kwa kithio ula niwe memba wa ngwatanio ya atumia makuya kundu kweta wa tutine kwa katutavye masitwa make na itutavyo nduika karibu ndia jamu yasio kwa masitwa nita wa mutile wa Wambua kuma tutine mutaiwa tutine atumia na ningwenda umurajia nezapio upo wa mbui ole nundu andu aingi na matiye kimira na matono ninga no mbui ole makaningo ithe akatwa araja no watunga mbui ole the majority ende itungawa ni mubea yu kwa tutapie iyo mbui ole ni chau akana mbo marabia ni mbaye myao ene nyo ni momuti ni mweba kwa amewa na ukwate kilio chau katika nguthu yesu ya tutine ni mutai wa atumia yuko mbui ole dalo tungwa ni mwitu mwitu no walo kwa mbui ole na itwa kwa mume na itwa ngina akobe musi na tingwa ndeto mbinge na nena nandu muno makitomea ende mena ngewana makekata makoka ni magathi ko akwata o imbui awaitwa aimina adia miyaba wena wamina cyathe cyake na mbui yesu yole ndi yala kwetha ya langi muna kana mbui yesu etingwa langi nondo no ila mbui yaku atwaiye no kati wa mbui yaku ona kati wa mbui thili ata ni mbui na ulone mbui yuma kwa mundu ume kana ni kwa mwetu mbui yuma kwa mwetu kwa uwe mini mundu ume akalea kipeti no choke muninga mbui yole na kipeti kikalea mume no choke muninga mbui yole choke muninga yole okay na yumbu yesu yole waja yapika yobe wa pu compoundine na mundu mukate kata ya mina kobe wajeka na wanayata ya mina kobe wabau ene mbui ni momezine mekwenda kwikali magenda kota magenda kuithia magenda kwikara no kwika nundu mbui no kati wa ila mbui chaku itatu watwa iye kwa uti lazima yewe te lazima mukenda niyo ya mukata kana mukaithia nundu no ila kati ila mbui chaku ila itatu kwa yuja pika niyo wandu ndo ne akwe ila mbui itatu cha ninganiwe ile mwe ya kwita ndakame kwatanye ila mechi yu ndo wetu ne yatileka na mundu ni ule ambo yole amina kwetwe ona kale ndatunga inge kwa mwetu ikalao buko wethia atina melea mbu yole amina kuma kwa mwetu wethia wa mutwalo ni wamenenga ne no ni wathela lakini kila cha maana ni mundu mwetu ula unai mutwae niwe utwa mbu Yesu bailu ko akaninge mutumia kana akaninge the kano mundu mataenie esu inabika aye esu inabika boy etwa wane mwene cyathe ula wa twaiwe ni woninga naye ikatungwa nazo mundu muka akatwa mbu yole na atika la nundu mundu no mundu aleza kwewa yu ne kwenda kujokea mume ibeka wata yo atukano kwenda kujokea mume ekalande na mume emaele anwa amuya elambo ina atungie itijoka kwa na yalo joka na mbuinge itijoka yeyoka ko wenda ingi kwoza kipeti ukitungia ila mbui na mbuinge ituka aje yoka
ko uya mina ko bikaju ni mwatwa na inge ino makwara nwange mwakwata nwange na ndo ne atweka ndo ko u mbaitu akamba ndiva fanwa kana ko kubende kana mbuyole niyo yuwa ndo ya mutwano na mbuyole ti lazima yeto yelangi mona ando ngine majane langi mbundi la yaele kwetha yo mbui na yabika yobe ya wa compoundini pala kwa ithe wa mwana lo na twanite na yuma kwa mundu muka ona ketha mundu ume niwe waleana kana mundu muka niwe waleana mbui yuma kwa mundu muka nundu nikuwa kwa twaiwe ila mbui itatu ukeu baitu akamba mwikale mukisi indi mundu muka katunga mbui yole na yeza kwenda uchoka ingi kwa mume no uchoka lakini mbui yesu etunga waingi na mbui ingi etienda yeyoka ou na ya mino bika kwenu no muye mukata mukaithya ko etingwa mashalti maingi mashalti ala maingi ni ya bika yobe ya wapu kwenu na ndo melea ya mina kuma kwa mundu muka iteleka ni bikie na bayondu mundu mwaje mbu yesu tiyo lakini kethe tae to no mundu muka esute mbu yole no mbu yati wo kwa modoni oko stare ko wesu ndiabika nundu mundu la wantu ayitwe niwe utwa mbu yole bailu na yuende kwa ndapye pekindu kingi tinda kula na cia muno cha ubo wa mbeo matukone netukona aka meuchawa na maileo twawa na maleo twawa mayuka maivikia pandu yethi anamo nimeka etu na letu maitwawa yumwetu nzu atwawa kweka wata nundu mwitu twaje kwa mfano ni watwawa na mundu lo mutwa itweneko ndakukotheana yo yubeka wata iba uwe eka wo mwitu osu osa mali yake ethe na ethe kana na inya akameta agosila mbu itatu na atoza kala luke aimeta aye kalambe aimea nenda kwithea mali tino ukiorozwa uthetwambe lambu itengelwa na imbui iteka la bukwethe ni chiethe ou atethea kula kwi ithe wake ne kana abingwe wenzia ya kuoza mbui cha ndeo cha etu make na moko the wa mbui su cha ndeo choza wanu niwe woza kana na mbui amina ke mbui suka kwa inyake kwethe yani kwa inya omwe yino weka muti wake niwe zino walika mbai ni yo yino watwika ethe we emotango ni watwika motango na kaiba mambo matangwa yino watwika ko mwetu amina kwithea kwethe mbaitu akamba ethia atwika wa mbai ila ya ithe wethe mwetu mutangwa na ni wethea na kwethe nundu ndatwawa atwika mutangwa na ilika katika metalatala yonthe ya mbai isu tondu wetha ni mambo akaiba mambo ila kweumbano wa mbai atitwa mbaini lakini yu nake atuothewa malila yaetwe yetagwe kwake kana yetagwe kwethe yetagwe kwake nungwe na muti wake na muti wake kou mwetu yu amina kwithea kwethe na netu matonho twawa matheawa kwake malizu niwe wete awe nundu yu ena muti wake na etu make maelothewa pu na mathewa bau etha ni mbu ya molio zisawa ni mbaisu yeso ne mbaisi yu amale kwa buno na mbaisi ndo matwikie mandu meba na gwo bata wa mbu wa molio ni nyau mbu ya molio ni ya mbu ya molio yona nasia mwitu jake ja kwika ondonge tuchu yani mwitu witu twalengana akeja kwika mambo mbai ni kuoselela ko mbu ya molio ni tazo ya mbai ikamanakana twina mwetu utwaitwa kana na kesa kwe kondo ku paka tweka mbai yo yive ni tuoselela na mbu yuzu ya molio ni qualify ya mbai kuipicha mundu malila mwetu su wawetu nayo mwetu akakola na kuwe na itunga buyo leno tedi abai male mbingi nethe ndatona kuibai mbai ni yive ya cha mundu male yoko atwikie wo ila maye molio atwikie wo chochote kikahappen makoka ni kuoselela ko mbu ya molio ye maana mbaitu akamba nundu ni yona na chakana mundu mukosu kulotwa itwe akathi kweka undu kanona akaleana
na utitha malila waivaniwe ni mbingi mbai yo ni yoselela ikamutetheesya kuiva mali na pe kindu kingi kicha mundu mukosu unatwaitwe na ni muwe mali mbingi amina kuningane mbuyole paningana webinda yana ta mundu lo na mutwaite kwesya mali yake ikuyana na katiba ka Mukamba nikala ke ko katiba kala kai kamba isi wande tananga ni usemba mbui yole la leo ningana wa padala nyaka 5 good ko uamina kuleana na muzee waku male kala mwambo muninge binda ya byaka 5 utiso mutungi ambuyo le nundu maundu ne babendukana katiba kya chuju katiba kalaka Kamba Council of Elders yachu iko na yo mali su ya elo tungwa ende mali mweza mwetu watu wana mondonge mundu tini watu tunga mali indi weze mali mwetu zina na atwawa wetela echo twawa na kalea kwezo twawa indi alaku jo twawa nipo indi mbai echo dikila ikaiba indi ikaiba kimambo nundu ni mayembu ya molyo ikatethe inde ithea mwitu kutunga mali yene ko peke nduke kweke kamatu kune ngona mundu atuka kakolana na mume na baithela myei aimutungi ambuyo le na ke mume wite ngoizu atesi ya mali itetwa naka kana mindo ya mila ya Mukamba ni miaka 5 utongwa mbu yako no tumezya uziana mwetu no kwata mume mali akuyana na that ikondaka ende nundu no anenga nyembu ya molyo ende mbaye tombana ezija ikata ko uko kube mali ila ya uwie mwetu etethia wana haraka ti haraka ko mwetu amino thikwo kala ezo twikane utwawa mundu la wa mutwa muno niwe wailite kwisa kuiva malila mundu mukozi watwa wa uwitwe ni mume ola wake wai wambe na indi akekala kalea kwisa utwawa baitwa kamba indi mbai niyo likilela ikaiva malesu nundu ila mayembu ya mwolyo ni mona nichikana chonde kila kikethiwa ni maketha mevo yes indi ni baitwa kamba tunabikabu ni ndomwe ni mubea nundu wa kutwethukisya na ni mwathogwa ku akamba kacharo senda ila ye kilomita 7 kuma musiwe mali ni kilomita ya na mangwele kuma Ilobi na twikundwa yobelesiani mali Mulala ward pata witu munene ni indi kuia na kithio cha Mukamba nekana andu makoka usoma ni mubea muno wana mutili na nitukuendea na unena nyanaku yuluwa kithio cha Mukamba na indi ulawithane kulyo akatukulia bu ona video eno na tuketha tutono musungia ni asandi na tethe kaimba itu na tuma nende ndutia kwenu ukone anesa kwene ni mubea mama na kithio cha Mukamba nicho tetina jage nice